Республикӑри туризм тытӑмне унччен спорт министерстви ертсе пыратчӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫак лава культура министерствине шаннӑ. Паян ҫак тытӑма аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Культура министерстви туризм енӗпе ӗҫлекен сектора йӗркелес тӗллевпе нарӑсӑн 28-мӗшчен конкурс ирттерет. Министрӑн ҫӗнӗ ҫумӗ Иван Иванов ҫак ӗҫе йӗркелесе пымалла. Паянхи ларура ял туризмне аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, мунчаҫӑсем республикӑри фестивальне ирттерме сӗнчӗҫ. Ларӑва санаторипе курортсен, хӑна ҫурчӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑннӑран унти хаксем ҫыртнине те палӑртрӗҫ. Ҫапах та унта канакансен йышӗ чакман. Чӑннипе каласассӑн, это ҫурри ҫурмалла та тесе каласассӑн та юрать ӗнтӗ. Это ытларах ӗнтӗ кунта Чӑвашран, Тутарстантан, Мари Элтен и это Мускав облаҫӗнчен это килеҫҫӗ. Это Нижний Новгород чул хула тесе калатпӑр, унтан это нумай килеҫҫӗ. Унтан пирӗн пата это ытларах килеҫҫӗ это спортсменсем. Шурӑ чулсем центр ҫулталӑкра 400 ытла ача йышӑнать. Ҫав шутра шкулта вӗренекенсем, ача ҫуртӗнче ӳсекенсем, спортсменсем. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев, Республика.